Niam tshiab lub siab lim hiam yog ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav muab tus me niam tsev ntawm no zaj neej neeg coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog. Ua ntej peb yuav los rau zaj neej neeg ntawm no, kuv Ntshiab Ci los kuj los hais thov txim rau ib tsoom niam tsev. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov niam tshiab. Kuv Ntshiab Ci los kuj tsis paub dab tsi thiab, ces lawv sau li cas tuaj kuv tsuas yog hais tias hais raws ib yam li qhov lawv sau tuaj xwb. Es txawm hais tias kuv ho hais tau siab rau leej twg lawm los thov ho zam txim thiab mog. Yog li ntawd peb sawv daws ho sib cog los mus mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib mus txog rau thaum xaus seb ho yuav zoo li cas yom. Tus niam tsev ntawm no nws hais tuaj hais tias, kuv lub neej ntsuag, kuv niam tuag puag thaum peb cov nus muag tseem me me. Kuv niam mas yog ib tug poj niam me nyuam tuab tuab. Ces lub sij hawm thaum uas kuv niam tuag ntawd peb cov nus muag tseem tib co sib luag zos xwb. Qhov kuv niam tuag mas vim hais tias kuv niam los tau ib tug me ab ces kuv niam tau tus me ab xwb tab sis lub tsho ho tsis poob ces thiaj ua rau kuv niam tau tag sim neej lawm. Thaum kuv niam tuag tag tau ob lub xyoos tom qab ces kuv txiv kuj mus yuav tau peb tus niam tshiab los mus nrog peb nyob. Peb tus niam tshiab no mas nws yog ib tug niam poj nrauj, tab sis peb niam tshiab ces yeej ib txwm tsis muaj ib tug me nyuam li. Peb niam tshiab mus yuav tau ib tug me nyuam nplog coj los mus tu xwb. Thaum peb txiv mus yuav peb niam los ces peb niam kuj coj peb niam tus ntxhais los mus nrog peb nyob thiab. Lub sij hawm ntawd peb niam tshiab lam los nrog peb nyob xwb los nws yeej tsis hlub peb li. Thaum no peb cov nus muag tseem tib co me me xwb, ces peb niam tshiab cem rau peb txiv hais tias, koj cov niag me nyuam na, txawm hais tias cov niag me me xwb los yeej muaj lub qhov ncauj noj, es kom kav tsij mus ua teb thiab os. Tsis tas li ntawd xwb, kuv niam tshiab tseem hais rau kuv txiv ntxiv hais tias, koj mas kav tsij khwv tiag na, koj cov niag kas ntsuag ntawm koj coob li coob xwb, koj kav tsij ua tiag kom koj ntsaws nris rau hauv qhov av os. Ho kuv li, kuv ib tug noj ib daig xwb kuv tsis khwv los tau. Koj cov 10 leej noj 10 daim, koj kav tsij khwv tiag na. Thaum kuv hnov kuv niam tshiab hais li no, kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab xav twj ywm hais tias, ntuj, cas niam tshiab hais dab tsi li ntawd? Txawm hais tias peb 10 leej noj 10 daim los peb 10 leej twb ev tau 10 lub nra. Ho niam tshiab na, niam tshiab ib leeg noj ib daig xwb, tab sis niam tshiab ib tug ces tsuas yog ev tau ib lub nra xwb, es cas niam tshiab yuav tsis xav li. Los peb txiv ces peb txiv ntshai tsam tsis tau yuav peb niam thiab, peb txiv yeej hais tsis tau ib los li. Txawm hais tias peb tib co me me xwb los peb niam tshiab ces yeej muab yuam mus ua teb kom tag nrho tsis pub ib tug nyob li. Thaum no kuv ob tug nus tseem me me, kuv tus nus hlob ces muaj 7 xyoo ntau, ho kuv tus nus yau ces nyuam qhuav muaj 6 lub xyoo xwb. Thaum uas mus txog rau pem teb es tshav kub kub los niam tshiab yeej tsis pub so li. Me los me coob coob thiab me plev plev, ces kuv ob tug me nus niam quaj quaj ceb muag zees, tsaug zog nris rau ntawm lub luag nroj los niam tshiab yeej tsis pub so li. Kuv txiv yuav tau kuv niam tshiab los mus tau ib lub xyoos tom qab ces kuv kuj loj hlob tiav hluas nkauj lawm. Peb niam tshiab no mas yeej tsis hlub peb li. Kuv thiaj li xav hais tias txom txom nyem ces cia kuv mus ua kuv lub neej, tab sis xyov li os, txom txom nyem los kuv txoj hmoo tseem phem phem thiab. Xav xav kom lub neej zoo los cas twb tsis tau raws li lub siab xav. Kuv mus yuav kuv tus txiv tau ib lub xyoos ntau xwb ces nws tsis hlub kuv, nws yeej tsis pab kuv ua noj ua haus li. Kuv chim chim siab ces kuv thiaj li muab kuv tus txiv nrauj lawm. Thaum kuv muab kuv tus txiv nrauj es kuv rov qab los mus nrog kuv niam lawv nyob, ces muaj ib tug hluas nraug Hmoob Yaj nws nyiam nyiam kuv, tab sis tus hluas nraug Hmoob Yaj no mas nws yog ib tug neeg uas tsis tshua hnov lus zoo. Vim hais tias thaum nws tseem me me ces nws muab mob pob ntseg, ua li Hmoob hais os, muab mob ntseg rag, ces nws cia li tsis hnov lus zoo lawm. Tus hluas nraug no mas nws twb tos kev zij kuv ob peb zaug, tab sis nws zij tsis tau kuv xwb. Thaum kuv rov qab los mus nrog kuv niam lawv nyob, thaum no ces kuv yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam los khuam tes khuam taw li. Ces kuv niam kuj hais rau kuv hais tias txawm nrauj lawm los yeej zoo kawg qhov rov qab los mus nrog lawv nyob, es kheev dua lawv tau ntiav daum ua zog. Kuv niam hais li no, nws txhais tau hais tias Nkawd rov qab tau kuv los ua nkawd qhev ces nkawd yuav tsis tau ntiav neeg nrog nkawd ua teb lawm. Lub sij hawm dhau txawm poob los mus rau xyoo 1999, thaum lub 3 hlis ntuj ces kuv thiaj li rov qab los mus tham tau ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug no mas nws nyob txawv zos tuaj, tab sis nws twb ho muaj poj niam lawm. Yog li ntawd kuv los kuv yeej paub hais tias tus hluas nraug no nws muaj poj niam. Kuv ho xav hais tias kuv txom txom nyem ces txawm hais tias ua niam yau xwb los xij peem. Yog li ntawd kuv thiaj li tham tus hluas nraug ntawm no. Kuv tham tham nws yeej hais lo lus txaj muag hais tias txoj kev niam txiv ces wb yeej muaj ua ke tag. Thaum no kuv twb muaj nws tus me nyuam lawm, tab sis kuv kuj ho tsis tau paub thiab. Tom qab thaum uas nws twb mus tsev lawm ces kuv mam li paub hais tias kuv tus kheej muaj me nyuam. Nws mus tau rau lub hli tsis pom nws tuaj li. Thaum no kuv los nyob rau pem roob xwb ces kuv kuj tsis paub sau ntawv thiab. Kuv tsis pom qab xyov kuv yuav ua li cas, kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv thiaj li txiav txim siab hais qhia rau kuv niam tshiab hais tias kuv muaj me nyuam lawm. Kuv niam tshiab thiaj li hais rau kuv tias kom kuv cia li mus yuav tus hluas nraug Hmoob Yaj uas nws nyiam nyiam kuv ntawd xwb, es kom kuv tsis txhob hais mus rau kuv tus hluas nraug. Kuv thiaj hais rau kuv niam tshiab hais tias, niam, kuv twb tsis nyiam nws li, kuv yuav ua cas ua kuv lub neej nrog nws na? Ntshe kuv yuav mus ua kuv lub neej tsaus ntuj nti xwb os. Kuv niam tshiab yeej hais rau kuv hais tias, thaum tsis tau yuav ces yeej tsis nyiam los mas, tab sis yuav ntev lawm ces mam li nyiam xwb. Thaum ub na, kuv los yuav koj txiv los kuv yeej tsis nyiam li thiab hos, los nyob ntev ces mam li nyiam xwb hos. Yog li ntawd muaj ib hnub tus hluas nraug Hmoob Yaj ntawd tuaj txog rau ntawm peb tsev, ces kuv niam tshiab txawm muab kuv thab rau tus hluas nraug Hmoob Yaj no. Kuv niam tshiab hais rau nws hais tias, kuv niag ntxhais no na, tsis tsim txiaj twb muaj Hmoob me nyuam lawm, es yog hais tias koj tsis xav li cas no, koj kuj tuaj yuav nws. Thaum no tus hluas nraug Hmoob Yaj no thiaj li teb rau kuv niam tshiab hais tias, koj mas koj hais li ko, tab sis koj tus ntxhais twb tsis nyiam kuv es, yog hais tias koj hais koj tus ntxhais kam yuav kuv no, kuv yeej kam yuav thiab tiag. Ces tus hluas nraug Hmoob Yaj ntawd nws thiaj li muab tau ib lub moos los rau kuv. Tab sis kuv los kuv kuj tsis tau kam yuav nws thiab, ces kuv hais rau nws hais tias cia nws muab lub sij hawm los mus rau kuv xav ob peb hnub tso. Ces lub sij hawm dhau los mus tau ib lub hlis tom qab, kuv los kuv kuj tsis tau teb lus rau nws, ces nws kuj ho tsis tau tuaj yuav kuv thiab. Kuv niam saib zoj ua cas nws pheej tsis tuaj yuav kuv li. Ces kuv niam thiaj li mus hais rau tus hluas nraug Hmoob Yaj ntawd tus yawm yij hais tias, koj kav tsij coj koj tus dab laug mus yuav kuv tus ntxhais mas, ua cas ntev tag mus no yeej tsis coj tuaj yuav li. Cov neeg zej zog lawv tsis paub ces lawv thiaj li xav hais tias yog kuv muaj tus Hmoob Yaj ntawd tus me nyuam, es kuv niam thiaj li tso xov mus rau nws kom nws tuaj yuav kuv. Dhau ntawd los tau peb hnub tom qab ces nws thiab nws tus yawm yij lawv thiaj li tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Kuv mus nrog nws nyob tau peb hnub xwb ces kuv yeej tsis xav yuav nws li. Kuv ntxub ntxub nws heev, nws ua ntej los kuv yeej tsis xav lawv qab, ho yog hais tias kuv ua ntej lawm no ces kuv yeej tsis xav tos nws li, vim nws yog tus kuv tsis nyiam thiab yog tus kuv tsis xav ua neej nrog. Ces kuv yeej tsis xav yuav nws, kuv lam mus ua kuv lub neej xwb los kuv yeej ua lub neej kho siab khuav. Kuv kho kho siab ces kuv thiaj li rov qab tuaj mus txog rau ntawm kuv niam lawv. Thaum no kuv niam cem cem kuv hais tias, koj mas yog ib tug ntxhais phem thiab tsis mloog lus ib yam nkaus li koj niam yug koj ntag. Kuv xav xav ces kuv thiaj li xav hais tias, chim kuv siab tag npaum li no, ces cia kuv lam mus ua kuv lub neej raws li niam tshiab txoj kev xav. Tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej xav hais tias ntshe kuv yuav ua tsis tau neej zoo rau kuv tus txiv. Tsis tas li xwb los tus me nyuam no nws twb tsis yog kuv tus txiv tus, es tsam lub neej tom ntej nws tsis hlub kuv. Kuv rov qab los nrog kuv tus txiv nyob tau plaub tsib hnub, kuv xav tsawg zaj los kuv yeej ua tsis tau neej nrog kuv tus txiv. Ces hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj ces yog hnub uas lawv teem hais tias kom peb mus ua ib pluag noj rau kuv txiv lawv noj. Ces nyob rau thaum sawv ntxov ces kuv thiaj li rov qab mus txog rau tom kuv niam thiab kuv txiv lawv tsev. Lub sij hawm thaum kuv mus txog rau tod ces kuv niam tshiab ho tsis nyob hauv tsev lawm, tshuav kuv txiv xwb. Ces kuv thiaj li tuaj quaj quaj rau kuv txiv hais tias kuv yeej tsis xav yuav kuv tus txiv li, es seb kuv txiv yuav hais li cas rau kuv. Kuv txiv thiaj li ua zoo hais rau kuv hais tias, me ntxhais, yog hais tias koj tsis kam yuav los koj xyeej kom tau lawv ib los xwb, ces kuv ua txiv kuv yuav tsis yuam koj mog. Koj yog kuv yug, txawm hais tias luag tsis hlub koj los kuv yeej hlub koj. Es yog hais tias koj tuag los yuav tsis mob luag siab, yeej mob kuv siab xwb. Nyob rau ntawm koj xwb mog. Yog hais tias koj yeej yuav tsis tau tiag tiag li no los koj xyeej kom tau lawv ib los xwb ces kuv ua txiv yuav tsis yuam koj. Thaum kuv hnov kuv txiv hais li no ua rau kuv zoo siab hlo, ces kuv thiaj li rov qab los mus tsev. Nyob rau yav tsaus ntuj peb thiaj li rov qab tuaj ua ib pluag mov rau kuv txiv lawv noj. Thaum peb tuaj txog ces lawv mam li los sib tham, lawv mam li los sib tham, lawv mam li muab wb coj los sib nug. Ces kuv hais rau lawv hais tias kuv tus txiv yeej yog ib tug neeg zoo zoo kawg, tab sis nyob li ntawm kuv, kuv los tuaj tsis tau nws tus ntxhiab thiab, ces kuv tsis kam yuav nws lawm. Ces nyob li ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb ces wb cia li tso tseg li no lawm xwb. Thaum peb sib tham tag ces kuv tus txiv lawv thiaj li rov qab mus tsev lawm. Thaum no kuv rov qab los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv yeej paub hais tias kuv tsis yog kuv niam tshiab yug, tsam thaum kuv los so nyob nruab hlis ces kuv yuav tsis muaj dab tsi noj. Kuv thiaj li mus nrog kuv pog thiab kuv yawg nkawd ua teb, ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj li muab tau ib qho nyiaj rau kuv. Ces kuv rov qab los mus nyob tau ib lub hlis tom qab ces kuv txiv lawv thiaj li sib tham hais tias cia lawv tso xov mus rau kuv tus hluas nraug es kom nws tuaj yuav kuv. Lawv twb tso xov mus los yeej tsis pom kuv tus hluas nraug tuaj yuav kuv li. Ces kuv txiv thiaj li hais tias tam sim no yog hais tias tsis pom lawv tuaj ces kom peb mus rau tom lawv zos xwb. Ces peb thiaj li tau mus rau tom lawv zos. Thaum peb mus txog rau tom lawv zos ces nws hais tias qhov nws tsis tuaj los vim hais tias kuv twb mus yuav txiv lawm, es nws chim chim nws thiaj li txhob txwm tsis tuaj tos kuv ntag. Tab sis txawm li cas los peb twb mus txog lawm ces nws yuav yuav kuv. Ces kuv thiaj li mus nrog nws nyob tau ob hnub. Ces hnub thib peb thaum sawv ntxov hu wb plig tag ces nyuam qhuav thaj tsam li ntawm 9 moos los yog 10 moos ntawd xwb. Vim rau qhov tias peb lub neej nyob thaum ntawd mas peb sawv ntxov ntxov los mus npaj ces kuj ua tag ntxov ntxov thiab tsis tag li xwb los yus yog lawv tus niam yau xwb ces lawv kuj ho ua ib rooj plig me me xwb. Ces nyob rau thaum sawv ntxov peb ua plig tag ces peb txawm mus ua teb. Thaum peb mus txog rau tom teb ces kuv tus txiv zov me nyuam, ces niam loj wb mus ua teb. Ib me pliag tav su los mus noj su tag ces niam loj ho zov me nyuam, ces kuv tus txiv ho nrog kuv mus ua teb. Wb mus ua teb ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias, koj twb paub hais tias koj muaj kuv me nyuam, ua cas koj tseem mus yuav txiv lawm thiab? Ces kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, twb yog koj los mus tsev ntev ntev lawm tsis pom koj tuaj, es kuv niam tshiab thiaj li muab kuv yuam mus yuav txiv lawm xwb. Kuv tus txiv wb nyuam qhuav sib tham li no xwb ces niam loj nyob rau nram tsev teb, niam loj hnov tsis zoo ces niam loj txawm xav hais tias ntshe yog kuv tus txiv wb tham lus zoo tham lus qab zib, ces wb tus niam loj mob siab ceev ceev, ces niam loj thiaj li hu wb hais tias, ob niag ntsej muag, ob niag niam txiv dev, ob niag niam txiv dev, kav tsij los mus tsev los mas. Ces thaum wb los mus txog rau nram tsev teb ces niam loj cem kuv tus txiv hais tias, ntsej muag, koj twb khav khav hais tias koj yuav tau koj tus niag niam yau no los ces koj yuav cia kuv nyob xwb, es cia niam yau ua wb qhev no ne. Kuv tus txiv thiaj li teb rau niam loj tias, txhob hais tej lus ko mas, nyob twj ywm os. Ces niam loj thiaj li tig loo los cem kuv tias, xyov koj mus tsoob koj leej twg muaj me nyuam es koj yuav los dag hais tias koj muaj kuv tus txiv tus me nyuam no. Koj tus neeg ntawm koj na, ntshe yeej tsoob txhij tsoob txhua es lam los mus dag hais tias, lam los mus dag lam los mus liam hais tias muaj kuv tus txiv me nyuam xwb, yeej tsis yog kuv tus txiv tus me nyuam li os. Thaum kuv tus niam loj cem kuv li no, ces kuv xav hais tias txawm li cas los kuv yuav los mus nrog lawv nyob ib sim neej, ces cia kuv ua siab uv es kuv tsis txhob teb. Thaum kuv tsis teb niam loj ces niam loj kuj tsis cem ntxiv lawm thiab. Tab sis thaum uas peb los mus tsev ces niam loj khiav khiav los mus ua ntej lawm. Ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, koj kav tsij khiav khiav caum niam loj qab. Ces kuv thiaj li khiav khiav caum niam loj qab los. Kuv los los kuv yeej ke khiav ke tig ntsia los kuv tus txiv yeej khiav khiav caum niam loj wb los thiab. Thaum peb los mus txog tsev ces niam loj rov qab cem wb hais tias, neb ob tug niam txiv dev ntawm koj mas kuv yeej yuav muab neb foob kom neb mag kaw xwb mas. Ces nyob rau hmo ntawd peb pw ib hmo, tag kis kaj ntug dhau los mus yog hnub thib plaub, ces kuv tus txiv wb thiaj li rov qab tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv. Thaum wb taug kev tuaj ces nws hais rau kuv hais tias, niam loj hais li ntawd ces cia wb txhob sib yuav, es txawm wb sib yuav los ntshe niam loj yuav muab wb coj mus kaw, es kom wb nyias nyob nyias. Thaum wb tuaj txog kuv thiaj li muab nws tej lus uas nws hais rau kuv ntawd coj los mus tham rau kuv txiv, ces kuv txiv lawv thiaj li rov qab muab coj los mus sib tham dua. Ces nyob rau li ntawm kuv thiab kuv tus txiv khib ob no ces wb cia li tag li no lawm xwb. Tab sis nyob li ntawm tus me nyuam ces peb yeej sib tham hais tias nyob rau nram ntej nram qab txawm hais tias kuv yug tau los txawm yog tub yog ntxhais los cia rau ob leeg hlub. Tom qab thaum nws loj tuaj, txawm nws yeem nrog niam los ho cia nrog niam, ho nws ho yeem nrog txiv los cia nrog txiv nyob xwb. Ces peb yeej sib tham li no, ces kuv tus txiv thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Thaum no kuv rov qab los mus nrog kuv niam tshiab lawv nyob, ces cem kuv rau neeg zej neeg zos hais tias sim neej no mas kuv niag ntxhais no mas thiaj li yog ib tug neeg, thiaj li yog ib tug ntxhais uas xuaj tshaj plaws. Cas kuv pom luag caj Hmoob es tsis xuaj ib yam li peb caj Hmoob no. Neeg zej neeg zos tus tsis hlub tshua txog kuv ces lawv kuj tsis qhia rau kuv, tab sis tus uas lawv hlub tshua txog kuv ces lawv yeej tham qhia rau kuv. Vim hais tias lub sij hawm ntawd yog lub cuaj hlis Hmoob tab tom faus faus teb yeeb, ces kuv niam tshiab niaj hnub ntiav zog mus nrog kuv niam tshiab lawv faus teb yeeb. Ces kuv niam tshiab niaj hnub muab kuv cem rau cov neeg uas kuv niam tshiab ntiav tuaj ua zog ntawd, lawv thiaj li los mus tham rau kuv. Dhau li hnub ntawd los ces kuv niam tshiab hais rau kuv hais tias, koj na, koj kav tsij mus txiav taws na, tsam ces txog lub caij uas koj los mus xya koj niag kav tsaub ntawm ko ces kuv yeej tsis kam kuv cov taws rau koj rauv kiag li hos. Thaum kuv niam tshiab hais li no rau kuv tag ces kuv thiaj li mus txiav taws. Nyob rau hnub ntawd kuv mus txiav taws ib hnub, kuv nyuam qhuav ev tau ib kawm los mus tsev xwb. Ces hmo ntawd kuv los pw txog ib tag hmo thaum yuav kaj ntug, qaib qua thawj tsig ces kuv twb pib mob plab lawm. Thaum no kuv txiv los kuj tsis nyob tsev lawm thiab. Kuv txiv thiab kuv niam tshiab nkawd ho yuav tau ib qho av nyob rau puag nram Nplog zos, ces kuv txiv txawm mus ua tsev nyob rau nrad lawm. Ces nyob rau thaum sawv ntxov kuv twb pib mob plab tsawv tsawv, ces los mus rau yav tav su ces kuv mob plab heev heev, kuv yuav tau kuv tus me nyuam lawm tiag tiag. Ces kuv niam tshiab ces cem kuv, kuv niam tshiab thiaj li mus rhuav peb cov nruab pua txaj uas yog nyob rau nram peb lub qub tsev coj los mus thaiv tau ib qho rau ntawm mom kaum tsev rau kuv yug me nyuam. Thaum kuv los tau kuv tus me nyuam ces kuv yeej nyob rau nraum zoov xwb. Thaum no peb lub neej nyob toj siab ces peb yeej taws teeb nrog av. Kuv tus me nyuam los quaj quaj hmo ntuj thiab, ces kuv thov thov kuv niam hais tias, niam, koj muab ib qho roj tuaj sam rau kuv lub teeb es kom kuv thiaj li pom kev hloov khaub ncaws rau me nyuam thiab thiaj li pom kev sawv rauv taws txhiab me nyuam khaub ncaws os. Kuv thov thov kuv niam tshiab ib zaug ces kuv niam tshiab sam me me rau kuv xwb. Kuv taws li ob hmos ces twb tag lawm. Tab sis kuv taws no mas kuv tsis yog hais tias kuv yuav taws ib hmos ib hmos, kuv tsuas yog taws thaum uas kuv sawv los mus hloov me nyuam khaub ncaws thiab kuv sawv los mus rauv taws xwb. Kuv niam tshiab cem cem kuv ces yog hais tias thaum twg kuv lub teeb roj tag lawm ces kuv yeej maub li ntawm plaub tsib hmo kuv mam li rov qab thov dua ib zaug. Thaum no kuv los nyob nruab hlis ces kuv yeej tsis muaj dab tsi noj li. Kuv niam tshiab mas kuv niam tshiab yeej muaj ib co qaib coob coob heev, tab sis kuv niam tshiab yeej cem cem kuv hais tias, koj yog ib tug ntxhais uas tsis tsim txiaj thiab koj yog ib tug ntxhais xuaj xuaj, ces koj tsis txhob vam thiab cia siab hais tias koj yuav tau noj kuv cov qaib kiag li na. Ces kuv yeej tsis muaj dab tsi noj li. Ua ntej thaum kuv txiv yuav mus ua tsev nyob rau nram Nplog zos, ces kuv txiv twb mus yuav tau ib co fawm coj los mus rau kuv niam tshiab cia. Es thaum lub sij hawm uas kuv los nyob nruab hlis ces kom kuv niam tshiab muab tuaj mus ua rau kuv noj. Tab sis kuv txiv, koj cov fawm ces kuv twb tsis pom li mog. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv yeej pom kuv niam tshiab muab ib co fawm coj los mus ua rau lawv noj. Thaum lawv noj tsis tag ces niam tshiab yeej muab hliv kiag rau tom dab npuas rau npua noj xwb. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd tsis tau muaj neeg qhia rau kuv, ces kuv kuj tsis paub hais tias cov fawm ntawd yog cov uas kuv txiv yuav coj los mus cia rau kuv. Tom qab no, tos kuv ho paub los nyob rau lub caij uas ntais ntais pob kws ces kuv niam tshiab ntiav neeg nrog kuv niam tshiab mus ntais pob kws, ces kuv niam tshiab muab kuv cem cem rau lawv tias zoo li kuv niag ntxhais ntawd ces tsis tsim nyog nws noj nws txiv tej fawm li os. Thaum no kuv los mus tau kuv tus me nyuam tau xya hnub, ces kuv tus nyab thiab tus nus hlob nkawd los nkawd kuj los tau ib tug me nyuam ab thiab. Kuv tus nus tua qaib rau kuv tus nyab noj, ces kuv tus nus txawm nqa tau ib qho kooj tis nrog rau ib qho txha caj dab hau siav siav tuaj mus rau kuv noj. Thaum kuv tus nyab paub hais tias kuv tus nus nqa nqaij tuaj rau kuv noj ces kuv tus nyab ces cem kuv tus nus hais tias, yog koj tsis xav noj es koj nqa mus rau koj niag muam noj xwb no ces koj tsis txhob noj kiag li lawm na. Ces kuv tus nus thiaj li tsis nqa tuaj rau kuv noj lawm. Kuv los mus tau kuv tus me nyuam tau muaj 10 hnub, ces peb cov nplej nyob rau nram chaw qis siav siav lawm, ces peb niam tshiab thiaj li mus hlais thiab mus muab ntaus tag es coj los cia. Vim rau qhov tias nyob rau lub sij hawm ntawd peb niam tshiab thiab kuv txiv nkawd lub neej lawv kuj tsis txom txom nyem luaj twg, ces nkawd ntiav neeg mus nrog nkawd hlais thiab nrog nkawd ntaus ces kuj ua sai sai los mus tsev. Thaum peb niam tshiab lawv ev nplej los ces kuv tus me nyuam wb nyuam qhuav tau 20 hnub, Peb niam tshiab los txog ces peb niam tshiab yeej ntxub ntxub kuv. Peb niam tshiab lub ntsej muag ces dub nciab hiav nti rau kuv xwb. Kuv niam tshiab yeej ntsia tsis taus kuv li, ua rau kuv tu tu siab heev ces kuv yeej tsis pom qab nyob li lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv twb tsis tau puv hli los kuv thiaj li muab kuv tus me nyuam ev hlo rau nram nraub qaum ces wb thiaj li mus dob yeeb. Vim hais tias kuv tsis tau puv hli ces kuv twb ua tsis tau tawm qhov hnyav. Ces yog hais tias kuv mus ua teb ib hnub los txog ces kuv niam tshiab kuj tsis tshua ntxub kuv heev ces kuv yeej niaj hnub mus ua teb, kuv yeej tsis tau so li. Kuv tsis muaj dab tsi noj li, ces kuv mus ua teb ib hnub ib tsam yuav tsaus ntuj ces kuv yeej de ib qho zaub paj coj los mus hau tsuag ntsu ntses noj xwb. Nyob li ntawm kuv lub neej thaum kuv nyob nruab hlis txij li 20 hnub nce ces kuv yeej mus ua teb li ntawd los txhua txhua hnub los mus txog rau thaum uas kuv puv hli. Dhau ntawd los ces peb cov nplej nyob rau pem toj siab los kuj siav siav lawm. Ces kuv niam tshiab lawv mus hlais nplej txog qhov twg los kuv yeej nrog lawv mus hlais nplej txog qhov ntawd. Ces zoo li kuv niam tshiab kuj tsis tshua ntxub kuv heev. Kuv ces kuv tus me nyuam mos mos ab lawv tsis muaj neeg zov ces kuv yeej ev rawv nrog kuv niam lawv ua teb tsis tau so li. Thaum uas peb niam tshiab los mus nrog peb nyob tau tsis ntev ntawd xwb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb ho tau tawm tsev mus nyob ib lub tsev tshiab lawm. Ces nkawd tseg lub tsev loj loj rau kuv pog thiab kuv yawg nkawd ob leeg nyob xwb. Tab sis kuv pog thiab kuv yawg nkawd los twb laus laus lawm. Ces tau tsib lub hlis tom qab tsis muaj txoj hmoo, kuv yawg mob mob ces kuv yawg thiaj li xiam lawm. Thaum kuv yawg xiam lawm ces kuv txiv thiaj li coj kuv pog los mus nrog peb nyob. Thaum no kuv tus me nyuam los txawj noj mov lawm, ces kuv niam tshiab ntxub ntxub kuv pog thiab ntxub ntxub wb ib niam tub. Thaum peb rov qab pib faus teb yeeb, thaum no wb ib niam tub mus luaj tau ib qho teb yuav npaj ua yeeb. Daim teb uas wb luaj no mas ib sab ces tseem tseem yog av, ib sab no ces nws kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg. Ces kuv niam tshiab hais rau kuv hais tias kom muab kuv qhov teb ntawd rau kuv niam tshiab wb ob leeg cog yeeb ntxov. Ces kuv txawm hais rau kuv niam tshiab hais tias, niam, koj hais li ko los tu los kuj tu mas. Dhau ntawd los tau ob hnub tom qab, ces kuv los kuv kuj xav hais tias nyaj kuv niam tshiab tu ncaj nruab nrab. Hnub ntawd kuv niam tshiab txawm coj tau ib pab zog thiab kuv niam tshiab tus ntxhais nrog rau kuv tus nus yau lawv mus ua teb, cia li ua tag nrho qhov uas tseem tseem av. Ces kuv niam tshiab cia li tseg kiag qhov uas muaj muaj qhov zeb rau wb ib niam tub xwb. Ces nyob rau hnub tom qab kuv thiaj li mus txog rau pem teb ces kuv thiaj li mus pom. Ces nyob rau hnub tom qab kuv mus rau pem teb ces kuv thiaj li mus pom. Tuaj thaum kuv pom dheev mas kuv chim chim siab heev. Ces kuv los mus txog tsev kuv thiaj li los hais rau kuv tus nus yau hais tias, ua cas niam nej es nej ua teb nej yuav ua tag nrho qhov uas tseem av, es nej yuav tsis tseg ib qho tseem av rau kuv li na? Tab sis qhov kuv hais no mas kuv tsuas yog hais rau kuv tus nus xwb, kuv twb tsis tau mus hais rau kuv niam tshiab li. Ces los mus rau yav thaum tsaus ntuj peb noj hmo tag, kuv tseem pog kuv tus me nyuam zaum nyob rau ntawm qhov cub, ho kuv txiv ces kuv txiv ho zaum ncaj rau ntawm tus ncej tas. Kuv niam tshiab nkawd ib niam tub ces nkawd ho zaum nyob rau ntawm qab cub, ho kuv pog ces kuv pog twb ho mus pw lawm. Thaum no kuv yeej pom kuv niam muab ib qho zoo li daim ntawv cuam kiag rau hauv qhov cub. Kuv niam tshiab cia li tig loo xub ntiag mus rau nram phab ntsa, ces kuv niam tshiab cia li cem hais tias, cov niag Hmoob ua npog. Ces kuv txiv txawm hais tias, txawm ntub lawm los muab ua zoo txhiab kom qhuav xwb mas, ua cas yuav muab hlawv ua tus dab tsi os? Kuv niam tshiab tsis teb, ces kuv niam tshiab nkawd ib niam tub cia li sawv tsees mus pw lawm. Kuv txiv zaum zaum ib pliag ces kuv txiv thiaj li lawv qab mus pw. Thaum no mas wb ib niam tub wb tseem zaum nyob rau ntawm ntug cub. Thaum kuv txiv mus txog rau hauv txaj ces kuv hnov kuv niam tshiab cem kuv txiv hais tias, zoo li koj thiab kuv wb ces tsis txhob sib yuav lawm os. Thaum uas kuv niam tshiab hais li ntawd los kuv txiv yeej tsis teb ib los li, vim hais tias kuv txiv ces kuv txiv yeej nyoo kuv niam los mus tas li xwb. Wb ib niam tub zaum zaum nyob rau ntawm ntug cub ib me pliag ces wb thiaj li sawv mus pw. Nyob rau hmo ntawd peb pw ib hmos, thaum yuav kaj ntug ces kuv sawv los ua tshais. Kuv twb ua tshais siav tag twb pom pom kev lawm. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis sawv li. Ces kuv mus rau tau tshais, kuv mus tsa kuv txiv lawv sawv los mus noj mov. Kuv txiv ces kuv txiv kuj sawv los ntxuav tes ntxuav muag. Tab sis nyob li ntawm kuv niam tshiab ces kuv niam tshiab sawv tsees hauv txaj los ces kuv niam tshiab yeej tawm plaws nraum zoov lawm xwb. Thaum no ces kuv niam tshiab mus rau tom peb ib tug nyab ib tug nus uas yog peb hlob tus tub thiab tus nyab. Ces kuv niam tshiab mus hais rau tus nus ntawd hais tias kuv ntxub ib niam tub ntawd dhau heev lawm, es kuv thiaj li muab kuv ib txhiab nyiaj npaj hlawv, es koj mus hais kom thaub them kuv na. Ces kuv tus nus ntawd hais rau kuv niam tshiab hais tias, Ob, niam ntxawm, yog hais tias koj ntxub koj tus ntxhais koj muab hlawv xwb no ces peb tsis pom qab yuav kom txiv ntxawm them koj li cas. Yog hais tias koj tsis ho tsis txaus siab no los koj mus tham rau neej rau tsav mog. Ces kuv niam thiaj li rov qab hais ntxiv rau kuv tus nyab thiab tus nus nkawd hais tias, saib thaub yuav yuav thaub niam thiab niag ntxhais lawv los saib thaub yuav yuav kuv. Yog hais tias thaub yuav thaub niag ntxhais thiab thaub niam nkawd no ces cia kuv mam ua tus tawm, ho yog hais tias yuav yuav kuv no ces kom thaub niam thiab thaub niag ntxhais nkawd tawm no na. Thaum kuv niam hais tag li no, ces kuv niam los txog tsev ces kuv niam yeej tsis noj tshais li. Kuv niam cia li los mus coj kuv niam tus ntxhais ces nkawd ib niam tub khiav mus neej tsa lawm. Ces kuv tus nus thiab tus nyab nkawd tuaj muab kuv niam tshiab cov lus tham rau peb tag. Kuv tu tu siab, kuv thiaj li hais rau kuv txiv hais tias, Txiv, yog li ntawd ces cia kuv mus nyob kuv, es kuv niam nej lub neej thiaj li tsis muaj teeb meem. Lub caij ntawd ces ho yog lub 9 hli 10 hli thaum ntuj los los nag, ces kuv muab kuv tus me nyuam rau kuv pog zov, kuv thiaj li mus ris kuv niam ntxawm lawv cov nqeeb puag pem teb coj los mus cuam. Kuv txiv thiaj li mus tiv nag mus rhuav kuv pog thiab kuv yawg nkawd lub qub tsev. Thaum kuv txiv muab rhuav tag ces kuv txiv thiaj li mus tos kuv niam tshiab. Tab sis kuv los kuj tsis paub hais tias xyov kuv txiv mus txog es kuv txiv ho mus lav them kuv niam tshiab txhiab nyiaj los yog li cas, qhov no kuv tsis paub. Thaum kuv txiv mus tos tau kuv niam tshiab los txog, ces kuv txiv peb thiaj li mus ua ib lub me nyuam tsev nram kuv txiv lawv qab tsag rau kuv nyob. Thaum no kuv niam tshiab ces yeej tsis pab cem ib txoj ncau los yog ib cuam nqeeb li, los kuv niam tshiab tseem cem cem tias, Cas kuv ntxub lawm lauj, cas yuav tsis mus ua tsev nyob rau puag pem roob tsawv los nyob ze thiab? Ntxub dhau lawm tsis xav ntsia tsis xav pom li os. Thaum no peb nyuam qhuav pib ua kuv lub tsev xwb ces kuv pog twb mob mob, kuv pog sawv tsis taus li lawm. Thaum ua kiag tau kuv lub tsev ces kuv pog cia li xiam kiag lawm thiab. Peb muab kuv pog coj los mus ua dab ua qhua tau muaj plaub tsib hnub ces thiaj li muab kuv pog coj mus zais lawm. Kuv kuj xav hais tias kuv tseem nco nco kuv pog ces cia kuv nrog kuv txiv lawv nyob ob peb hnub es kuv mam li mus nyob rau nram kuv lub tsev. Tab sis kuv niam tshiab cem cem tias, Cas twb ua tau tsev lawm es tsis mus nyob yus lub tsev na, es pheej yuav nrog luag nyob ua luaj li? Ces kuv xav xav kuv tu tu siab ces wb ib niam tub wb thiaj li sau nra mus nyob rau nram wb lub me nyuam tsev lawm. Thaum wb mus ces kuv niam tshiab saib wb mus lawm. Ua ntej ntawd mas kuv niam tshiab tus ntxhais ho mus khaws tau ib lub lauj kaub cub mov to to qab los. Ces kuv niam tshiab thiaj li muab lub lauj kaub to qab ntawd thiab kuv pog nkawd ib lub lauj kaub qub qub nrog rau ib rab diav thiab ib lub tais rau kuv xwb. Tom qab ib lub xyoo ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li khiav caum neej tsa lawm, ces tshuav kuv nrog kuv tus nyab nkawd nyob lawm xwb. Wb nrog kuv tus nus lawv nyob los mus txog rau xyoo 2003, wb ib niam tub mam li lawv kuv txiv lawv qab los mus nyob rau nram uas kuv niam tshiab lawv dab laug zos. Xyov li tiag, luag twb ntxub ntxub yus los yog yus txiv lawm ces mus nyob rau qhov twg los ua cas yus pheej yuav caum kom cuag li thiab. Thaum wb los mus txog ces wb los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv luaj teb tag, ces niam tshiab hais li no rau kuv, Koj tsis txhob nrog wb nyob nawb. Ces kuv thiaj li mus nrog cov txiv ntxawm thiab cov kwv tij lawv nyob rau nram zos Nplog uas yog nyob ze rau hauv nroog. Wb ib niam tub los mus txog rau nram cov txiv ntxawm lawv ces wb twb tsis muaj av nyob. Ces kuv thiaj li los thov qiv peb cov txiv ntxawm ib qho av ua tau ib lub me nyuam tsev me me rau wb ib niam tub nyob xwb. Wb ib niam tub nyob nyob ces tom qab no cov yau lawv loj tuaj ces tus mus kawm los kuj ho mus kawm lawm, ho tus muaj neej los kuj muaj neej tag. Ces kuv tus nus lawv los kuj tawm tsev tag lawm. Thaum no ces tsuas tshuav kuv tus nus yau nrog kuv niam nkawd nyob xwb, tab sis kuv tus nus yau no ces nws kuj ho mus kawm ntawv ces nws kuj tsis tshua nyob hauv tsev. Ces ho tsis muaj neeg nrog nkawd ua liaj ua teb, ces ho tshuav nkawd ob tug laus lawm xwb lauj. Ces kuv niam tshiab thiaj li rov qab hais rau kuv hais tias, Neb ib niam tub rov qab los mus nrog koj txiv wb nyob dua. Kuv lam teb rau kuv niam tshiab hais tias, Aws, ua li mas. Los kuv lub ncauj tsis hais, kuv lub siab yeej xav twj ywm hais tias, Ntuj, koj twb ntxub ntxub kuv ne, kuv yeej tsis los lawm os, tsam ces koj ntxias kuv nce nthab es koj lauj taw ntaiv xwb. Kuv xav li no, ces kuv thiaj li tsis mus. Wb ib niam tub ces lam nyob dai tej txiv ntxawm lawv qab vaj tsib taug xwb. Wb lub neej txom txom nyem heev, vim hais tias lub sij hawm ntawd kuv tus me nyuam tseem me me, ces kuv twb tsis tau tes mus khwv nyiaj li. Yuav mus khwv nyiaj los tsis muaj neeg zov me nyuam, ces kuv thiaj li xav hais tias txom nyem los puam chawj. Ces lub sij hawm dhau los mus txog rau xyoo 2010, kuv muaj ib tug niam hluas kwv tij uas yog kuv txiv ntxawm tus ntxhais, nws mus ua hauj lwm nyob rau hauv Vias. Xyoo ntawd noj peb caug nws los tsev, ces kuv thiaj nug nws hais tias nws mus ua hauj lwm es puas tau nyiaj zoo thiab. Nws thiaj hais rau kuv tias yeej tau nyiaj zoo thiab mas, yog hais tias koj ho tsis muaj dab tsi ua no los seb koj puas nrog kuv mus ua hauj lwm. Ces wb lub neej txom nyem dhau lawm, kuv thiaj txiav txim siab hais tias cia kuv tus me nyuam nrog kuv tus nyab thiab tus nus nkawd nyob es kuv mus ua hauj lwm ob peb lub hlis seb ho yuav zoo li cas. Thaum kuv sawv kev mus kiag lawm, kuv thiaj li cia kuv tus me nyuam nrog kuv tus nyab thiab tus nus lawv nyob. Kuv txiv los kuv txiv yeej hlub hlub kuv tus me nyuam thiab, ces kuv tus me nyuam los kuj ncog ncawg kuv txiv. Ces kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd mus ua teb, nkawd txawm coj kuv tus me nyuam mus nrog lawv nyob pem teb. Kuv txiv thiab kuv tus nus lawv daim teb mas lawv yeej ua teb sib ze. Kuv txiv nkawd daim no ces ho nyob rau sab roob sab nraud, ho kuv tus nus nkawd daim ces ho nyob rau sab roob sab nraud no. Ces txoj kev mus los los yeej sib tshab plaws. Ces muaj ib hnub kuv tus me nyuam txawm taug kev los mus rau pem kuv txiv nkawd. Kuv tus me nyuam los mus txog ces kuv niam tshiab ces cem kuv tus me nyuam. Los thaum ntawd kuv tus me nyuam tseem me me, tsis tau paub dab tsi li. Ces txawm hais tias kuv niam tshiab ces npaum li cas los nws me me, nws twb tsis paub ces nws yeej tsis rov qab li. Kuv niam tshiab thiaj li muab kuv tus me nyuam xa tuaj mus rau kuv tus nyab thiab tus nus nkawd. Thaum tuaj mus txog ces kuv niam tshiab cem rau kuv tus nyab thiab tus nus hais tias, nws niam mus khwv nyiaj rau nws niam lub hnab xwb na, nws niam yog khwv ntim kuv lub hnab los ua cas? Kuv yeej tsis yuav nws niag me nyuam kiag li hos. Ces kuv niam cia li tig loo rov qab lawm. Kuv tus me nyuam tsis paub dab tsi, ces kuv tus me nyuam sawv tsees caum kuv niam tshiab. Kuv niam tshiab mus ib ruam los kuv tus me nyuam mus ib ruam. Kuv niam tshiab thiaj li ua heev heev rau kuv tus me nyuam. Ces kuv niam tshiab yuav muab kuv tus me nyuam ntaus. Kuv tus me nyuam mas nws yog ib tug me nyuam tub. Ces kuv tus nyab thiaj li hais rau kuv tus me nyuam tias, me tub, koj tseem yuav mus dab tsi na? Niam tais twb tsis yuav koj na. Ces kuv tus me nyuam saib zoj kuv tus nyab hais li no, ces nws thiaj li tig rov qab los, nws thiaj tsis caum kuv niam tshiab lawm. Dhau ntawd los tau ib lub hlis tom qab, ces muaj ib hnub kuv txiv lawv yuav mus ua neeb kho kuv niam uas yug kuv lub ntxa. Ces nyob rau hnub ntawd kuv tus me nyuam caum caum kuv txiv thiab kuv tus nus lawv, ces peb niam tshiab ua heev hlo yeej tsis pub kuv tus me nyuam mus. Vim hais tias peb niam tshiab ntshai hais tias tsam ces tus me nyuam mus ces kuv tus me nyuam yuav tau noj lawv tej nqaij thiab, ces peb niam tshiab thiaj li tsis pub mus. Tab sis muaj ib tug yawg laus nws hais rau kuv tus me tub tias, me tub, kav tsij mus kiag ntag os, koj niam tais txawm yuav hais li cas los kav tsij mus kiag xwb. Ces peb niam tshiab hais tsis yeej tus yawg laus ntawd, ces kuv tus me nyuam thiaj li tau nrog kuv txiv lawv mus. Lawv txawm mus ib hnub los kuv niam tshiab yeej ntxub ntxub kuv tus me nyuam. Ces kuv niam tshiab yeej ntsia tsis tau kuv tus me nyuam li. Tom qab ntawd kuv tus nus yau kawm ntawv tag ces ho tsis tau laib hauj lwm ua, ces nws txawm los mus nyob rau hauv tsev. Thaum nws los nyob rau hauv tsev lawm ces kuv tus me nyuam kuj los mus nrog rau kuv tus nus yau nyob rau hauv kuv txiv thiab kuv niam nkawd tsev. Kuv niam tshiab los kuv niam tshiab yeej ib txwm ntxub ntxub kuv tus nus yau thiab, thiab kuv niam tshiab yeej ib txwm muab kuv tus nus coj mus cem rau neeg zej neeg zos tas li. Nkawd nyob ces nkawd tseem muab kuv niam tshiab nkawd cov pam qub qub puag thaum i uas yog pog thiab yawg nkawd cov pam qub es twb ntuag ntuag lawm, ces nkawd txawm muab ib daim coj los mus pua ho ib daim coj los mus vov. Thaum no kuv txiv nyob rau pem teb ho kuv niam tshiab ces kuv niam tshiab los mus rau nram tsev no. Thaum kuv niam tshiab los txog ces kuv tus nus ho tawm mus hauj lwm me ntsis lawm, ces tshuav kuv tus me nyuam nyob rau hauv tsev xwb. Ces kuv niam tshiab los mus pom kiag ob daim pam uas kuv tus nus nkawd muab coj los mus pua thiab coj los mus vov. Ces kuv niam tshiab hais rau kuv tus me nyuam hais tias, cas koj dab laug ne xav noj qhov qab ho xav pw qhov zoo xwb os. Kuv niam tshiab cem cem, kuv niam tshiab ua ntsej muag dub nciab rau kuv tus me nyuam. Ces kuv niam tshiab hais rau kuv tus me nyuam hais tias, koj cia li muab yaws kiag mus cia tam sim no na. Ces kuv tus me nyuam thiaj li muab yaws coj mus cia lawm. Thaum kuv tus nus rov qab los mus txog tsev ces kuv tus nus nug kuv tus tub hais tias, ua cas koj ho muab tej chaw no yaws tag lawm na? Ces kuv tus me tub thiaj hais rau kuv tus nus hais tias, es niam tais cem cem wb tias, cas wb es nim xav noj qhov qab xav pw qhov zoo xwb no es niam tais kom kuv muab yaws es kuv thiaj li muab yaws coj mus cia lawm. Kuv tus nus thiaj li mus hais rau kuv niam, ces kuv niam cem kuv tus nus hais tias, Kuv tsis muaj mov yug koj niag muam niag me nyuam, es pheej yuav coj tuaj nyob hauv tsev no ua dab tsi? Ces kuv tus nus thiaj hais rau kuv niam tshiab hais tias, Yog li ntawd ces koj kuj tsis txhob cia koj tus niam hluas cov tuaj noj noj thiab. Tos kuv tus nus hais li no los kuv niam tshiab yeej hlub kuv niam tshiab tus niam hluas cov me nyuam dua. Kuv niam tshiab txawm niaj hnub ua yug thiab yuav rau noj npaum li cas los kuv niam tshiab yeej txaus siab hlo. Thaum kuv tus nus hais li no rau kuv niam tshiab tag ces kuv niam tshiab cem kuv tus nus hais tias, Yog kuv txiav kuv tus niam hluas cov me nyuam mov ces kuv xum txiav koj mov. Ces kuv tus nus cia li tsis teb lawm. Ho nyob li ntawm kuv tus nyab nkawd ces nkawd thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias kom kuv rov qab los tsev es los zov kuv tus me nyuam. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv mus tau plaub lub hlis ces kuv nyuaj nyuaj siab kuv thiaj li rov qab los mus tsev. Tej no thaum kuv ho paub los, thaum kuv los rov qab los mus txog tsev ces kuv ob tug nus thiab kuv tus nyab nrog rau kuv tus me nyuam lawv thiaj li tham qhia rau kuv xwb. Thaum kuv mus lawm ces kuv yeej tsis paub hais tias nyob rau pem tsev ces kuv niam cem cem lawv ces lawv lub neej ntxhov hnyo xwb. Kuv mam li muab xav hais tias ntshe yog tim wb ib niam tub es lawv thiaj li nyob nyuaj siab ntsuav, ces kuv thiaj li txiav txim siab rov qab los mus nyob zov kuv tus me nyuam lawm xwb. Es txawm wb lub neej yuav txom nyem npaum li cas los yuav tau tiv txoj kev txom nyem. Kuv lub neej ces yeej txom nyem puag thaum kuv tseem me me los mus txog rau niaj hnub niam no los yeej tseem txom nyem qees. Los mus rau lub xyoo no, kuv tus me tub twb muaj 19 lub xyoo lawm. Zaum no kuv tus me tub loj lawm ces kuv nim xav hais tias kuv niam tshiab nim ntxub ntxub kuv tus me nyuam ua luaj li. Ntshe zaum no kuv tus me nyuam loj hlob tuaj es ntshe yuav tsis txawj txib. Tam sim no ces kuv niam tsuas tau kuv tus me nyuam coj los mus txib xwb. Kuv niam ces yeej txib kuv tus me nyuam ua hauj lwm rau ub rau no. Kuv niam tus niam hluas cov ces kuv niam yeej txib tsis tau, tab sis nws txawm txib tsis tau los nws yeej nyiag ntshis muab nyiaj rau siv thiab qee zias qhov qab rau noj xwb. Kuj tsis paub hais tias xyov wb ib niam tub lub neej tom ntej xyov yuav zoo li cas. Ces kuv zaj me neej neeg tsuas los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua mog.